Ikapat na Regional Joint Security Control Center Coordinating Conference, pigkundusir kan PNP Bicol Kaibahan ang iba pang ahensyas ni gobyerno para sa local as in national elections. Nasa 200 na mga personahe kan PNP Bicol nagsasairarungon yan sa Enhancement Capability Training kung pagandam sa mga posibleng mangyari durante kan eleksyon. Yan ang tinutukan live ni Jessica Kalinog. Jessica? Jesse Pigurulayan, sa nasambitan ng aktibidad ana estado ngunyan kan pigigibong preparasyon kan man iba-ibang ahensya de gobyerno para sa papaaboto na eleksyon sa maabot na bulan in Mayo. Takulang tabang man subuot inilalo nan pagkakaigwa ng Joint Security Control Center tanganing magin organisado asin sararo ana direksyon kan mga embueltong ahensya asin opisina sa tahaw kan kasiribotan. Pigatindiran kan mga opisyales hali sa COMELEC Bicol, 9th Infantry Division Philippine Army, Philippine Coast Guard, DepEd, DICT, DILG asin iba pang mga ahensya kan gobyerno ang ikaapat na Regional Joint Security Control Center Coordinating Conference na pinanginotan kan PNP Bicol. Sigun ki Police Major Malu Kalubakib kan PRO 5, pigtukar sa aktibidad kung sisay ang mga mamanihar kan Technical Hub, ang Deployment Plan per Province para sa mga election paraphernalias, asin ang preparasyon kan DepEd sa mga gagamito na polling center para sa May 2022 elections. Nagtao man in update ang COMELEC dapit sa contingency plan, responsibilidad kan mga deputized agency, as in final testing and sealing kan mga election paraphernalias. Mantang ang kapulisan ang pigtukarman ang security preparation as in monitoring kan deployment kan mga balota, as in iba pang election paraphernalias. Yun ang kagandahan ng meron tayong RJSCC because collaborative effort ito ng mga ng COMELEC plus ng deputized agency na mas madali ang coordination and collaboration ng bawat agency. Igwaman subuot ng Regional Election Monitoring and Action Center ang ahensya. Ang kada provincial office ang igwanin personahe na nakaantabay sa nasambitan ng opisina para mag-monitor kan mga nangyayari sa kanya-kanyang area of responsibility. Apwera digdi 231 na mga personahe man kan PNP Bicol ang nagsasairarom ngunyan sa Enhancement Capability Training, particularmente ang para sa crowd management, emergency medical response, search and rescue operation, as in response to active shooter. Ini-preparasyon man para sa mga posibleng mangyari durante kan eleksyon. It will end this April 25. Oh, any eventualities that will arise, may mga personal tayo on standby quarters na pwede nating ready to deploy anytime of the day or night. May 9 election is fast approaching. Masasabi man subuot kan ahensya na 100.1% ready na sinda para sa seguridad sa papaabot na local as in national elections. As in nagahalat na sana na ma-finalize na ang listahan kan mga lugar na ikukonsiderar como areas of concern sa interong Bicol region. Meron doon na mga Marlin Walls na na-consider para mailagay doon certain color coding ng mga municipality or barangay. According to the regional election director, uupuan nila and then i-scrutinize that ng mga submitted na mga areas for finalization. Sa ibong kay ni Jesse Pigserto man kan PNP Bicol na dawa pa si Ribot ngunya na papaaboto na eleksyon na kapulisan, di man girarin ninda papabayaan ang iba panindang mga programa tanganing padagos na mamantiner na seguridad asin katuninungan sa interong Kabikolan. Balik sa emo, Jesse. Jessica, hapo talang ato yung eleksyon lang ba o election period nagkakaigwanin mga siring na aktibidad o ining Regional Joint Security Control Center ang sa tuyo mga kapupulisan manungod sa napaparaning pirilian. Sigun sa PNP Bicol, Jesse, na Joint Security Control Center, bako lang siya tuyong eleksyon activated. Kumbaga, yaon man siya sa mga importanteng activities, lalo na kan iba't ibang collaborative activities, kan iba-ibang ahensya. So, dawa pa bakong eleksyon, yaon man giraray iyan. As in, iyan man ang nagiging tabang para sa mga kapulisan, lalo na sa iba pang mga ahensya, as in opisina, para ma-monitor ang mga activities or kung igwamanin maraot na pangyayari sa kapalibutan, tanganing ma-respondehan tulos kan mga embueltong ahensya. Jesse? Jessica, ikaduwang hapot, ini yung Enhancement Capability Training na pigsagibukan sa tuya mga kapulisan. Iniba, i-deploy lang sinda sa particular na rehiyon, digdi sa nasyon, o pwede sindang i-deploy dawa sa inalugar?
ito Jesse na nag 231 na personnel ka na PNP Bicol, digdi lang sinda i-deploy sa within Bicol region lang din. Pero pupwede sindang i-deploy sa dawa sa inman na lugar, probinsya man iyan o munisipyo, digdi sa buong Kabicolan. Basta igunin kaipuhan na asistensya duman, lalo na ngunya na papaboto na eleksyon. Jesse? Alright, Josh Mabalos, Jessica.